obuchaki bwokwegena nakorigereire nyore ekeegwa kiao kebe obogima namanyire negenire Yesu tokwerete asomote amanyinga akangitekera togontiga intensire kwana eriomenye ndimo kentari korosa goikongo moiko namanyire negenire Yesu tokwerete asomote amanyinga akangitekera umuya tata obakuna kwaigwa obonene ria mono gaki naende ase ogotwanchera gotwara ribaga eria omonene neke gukorwa asore omotongi atogokobaka tokoimokereri igoro na gokwarigania ase enchera ya bene ase ring'ana togochi korigereria ebituki ring'ana riao richenu omonene gaki nyara koba amo na intwe nyara gotobwera gotororekanera nyara gokonya omotongia ring'ana riao buna kwariretire rinyare gosoa ase chinkoro chiaito naende nyare konyora ribaga omonene naende nyare gotong'usa gochange naye buna togochi gochaka ase amo naito omotoria naende otabokia amo naintwe ekiagera twasabire twegene togetera omwana wa Yesu Kristo omotoria oito. Amen. Katuri lesson yaitu ye wiki eye korende tutarachaka mwalimu bakwani ngo mwalimu Damaris Mbuya muri abanchu ba Kristo buya mono naende karibu ase okorigereria ring'ana lesson yaito ya 11 muna togochi gosemania omonene tiga nyare gotora mbuya mono nainche Rose Mong'are iyo minto edweni agasoka ake lakini nachache Amen. Togenderera ase oboamo Amina. mbuya mono bono ngochaka turi kurinde tutarachaka omwalimu Yeah. narigereirie elesson ya Abaefeso yani ndoche ng'o omoriki Paulo ebinto buna aringe okwana ebinto bibwate omobango akorwa ekemo oende ekende okora ng'a gachagete korwa ase what they didn't know yani ebinto batamanyete egento getamanyiri gocha ase ebinto banarete Nabo igo. buna echuma eri yani echapter ase echapter tokarigereria echuma eri tokarora abakungu na abasacha tokegeriwa buna tokomenya egento kiganguna mono Enka. tokegeriwa buna tokomenya enka ebinto binde matakanya tobirete rahisi igo lakini buna twaroche elesson ya wiki ngarora ng'a yangokire bono togakora egesiri kia gatano twasoire egiasi ng'a naende kare twarwete enka tokagambera igoro ya omosacha na omokungu enka nabo eng'ana igo mwalimu Mosacha yani enka ebwata chinsemo chinyinge nabo bana mbaro kwabugethire abana mbaro ororo mwalimu bono bonsi igo tobwenerete Paulo ngotoeresa arekera oyomo bono buna twarwete ari twachakire isana emo naende isana emo buna togochaka egesiri kia gatano na rimo no togochakera igoro ya abana ayande amange ng'a igo bono echuma eye buna tokorigereria tokare koinyorania ng'a nkwenari tore komoigwera Kristo ase bionsi. Amina. Ngesiri kikere bono tware gosoma memory text eri kiareire oteba banchwa keungo gegotora ase rituko ria rero egekorukorwa egetabu kia Baefeso isana emo mwalimu togochakera kianda Baefeso isana emo kianda kiango tokerore ng'a kiagoteba gesome nko mwalimu kegoteba iga na inwe abanene bakorera aywo motige kobairokia momanye ng'a ere oyo ore omonene obo nere oyo ino ore igoro na asare gwanchereria tikoiyo. Amina. Gwanchereria nkoiyo yaani ere tabwati monene na moke abanto bonsi nabaye noinyorete keungo kere gatano embura gegotwera bonsi kera omobe na omuya embura gegotwera ase omonene twensi tore egento ekemo twensi tobwate ribaga erimo ribwekaine ase Kristo ito gwanchereria tikoiyo. Amina.
twamanya gochaka bono nkorigereria tori buna tokoigoreri elesoni ya ewiki eye, tokare gochaka na egento ekemo ng'a aria Washington DC, tokare gotebiwa ng'a egento nkere ororo ebible, yaani ebible eye bono erusirie ebinto bike. Ekarusiwa bike, egatigerwa bike. Ng'a oyo orenge gokora amang'ana aywo, ng'a iga arenge korusia ebinto bike ekero arenge korigereria. Omaete slavery ng'aki bono ekorokwa ekegusii. Obosomba. Obosomba omaete mbwarenge ororo. Ng'a abanto mbare barenge korekana buna abwo bonde marisiga omonto arachake kobogoria ng'aki bono okorekana omuya iga, amanye kobogoria ochie koba omosomba oyo. Yaani otabwati ibaga rinde rionsi. Riokoeresa. Yaani gento nkeyio ogokora gekorokwa ng'a na ekiao. Abanto ogokorera. Na omonto oyo bono ochiete agaonchora ebuku eye yarenge gotoka aria Washington DC America. Ng'a ebuku eye yarusirie ebinto bine, na ebinto yarusirie ng'a mbiri bono bikogechi ng'a gochia ase abanto aba abasomba ng'a ekero bakorigereria bamanya kogechiwa. Koomanyete ng'a ewiki eye nkokwanera tore igoro ya abasomba. Naende gento keria Paulo agotebia abasomba, gento ki akobatebia. Naende ekero okorigereria enchera Paulo agokwana, iga agokwana buya. Lakini rende omonto oyo ere akarigereria kamoteba ng'a okora bono Paulo iga atari kounderstand ebinto agokora. Tamanyeti na omosomba tabwati se. Tabwati ng'a obosomba na egento ekebe. Bono. Ebuku eye ekarusiwa ebinto bike. Lakini bono nkorora tore, ng'a obosomba obu mbwarenge ororo, obosomba na obobe. Obosomba, omonto oria ore omosomba iga agotumiwa bobe. Aya gokora ebinto ng'a naende oria orenge omonene oo, ng'a naende nabo abwate chinguru igoro yago. Naende chiogokoa punishment, naende chiokogoitorwa. Manya bakogoita. Nabo agokong'enta. Na nkorochia na eria twaroche amang'ana amange igoro yaye. Lakini rende twarorire ng'a omosomba oyo, omonto oyo orusirie ebuku eye, akamanya koyesaria bono ebuku egasareka ekero tabwati ebinto binde buna yarigetwe originally, iga eywo na ebuku. Eywo teri ebuku. Lakini bono Paulo bono ere ekero akare goteba, ekero akare korikera abanto aba, akare kobatebia ng'a inwe abasomba, moigwere abanene baino ase ense eye, buna mokoigwera Kristo ase obwoba na okoiguswa na ase oboitongo bwa enkoro. Ekero akobatebia ng'a moigwere abasomba abanene baino ase ense eye, buna mokoigwera Kristo. Igo ng'a atagete oigwere? Natagete oigwere Kristo Iga omonyene. atagete oigwere Kristo. Buna Paulo akorigia. Lakini omonto origete orusatie ebibunge ebia ase ebuku kiagera ekane kama ase ebiri Agaonchoreri. oyo oonchorete. Omanyete taunderstandeti ng'aki buna Paulo agokwana iga agoteba ng'a aye igwere anga omonene oyo buna oigwerete Kristo. Igo omanyete tari omonene okoigwera. Igo oigwerete Kristo. Bono. Lakini ki ogokora na ase eng'encho ya obwanchani bwao na amasikani ase Kristo. Ase Kristo. Bono. Ng'a bono nkara bono ng'eki naki omoriki atagete tosome torore ng'a ase echumi eye abasomba ng'aki babwenete komenya na abanene babo. Nyamina. Na abana bamenye ng'aki intwe rende abaibori ng'aki bono tokobeka abana aba intwe bare bono tore abanene abasomba aba ng'aki bono twarenge kobaira. Nabo igo. Mwarimu. Ng'aki abana aba bagotebiwa bara. Amariko naro akaeresire ase agochia ase abana. Bono abana ng'aki batakeire na barabwo bainyoire obosemia gochie ase abana. Obosemi mbore Paulo aruete gochia ase abana muna nainwe abana igwera bose momanyete ekebungo kerie twamanyire naende twamanyire gese oboke bwaito na abaebeso isana emo ekemo boka isato inwe abana abake igwera abaibori baino nario omenya ekegu nkero gochia omoerimbora buna nagomenye amatuko amange ase ense Nyasaye akoire ase Kristo okoigwera konkomentire ng'aki baigwera abaibori ba ase Kristo. Paulo ekero akoeresa abana agabatebeti buna nainwe mobwate ensemo yaino ase enkeya twakorire korigereria igoro ya omosacha twanyorire ase omokungu bono twachire igoro ya abana nainwe mobwate ensemo ase enkeya ensemo ekobaka omonene kiagera ekorende yaite ring'ana rinene riarenge ogokora gokorera omonene ase chinchera chionsi bono omwana nere nabwate ensemo yaye ase enkeya yo eye Nyasaye amorikerete na ng'aki omwana nyogotagete enyomba yaino enka yaino etwara omorembe goika obwanchani neribera riri ria Kristo goika nayororekane muno omwana omoroti o Yesu Kristo omwana oigegete yani orosiri kiagera abaibori mbamanyete Kristo twarokire ensemo ya abaibori bono abana omaete abaibori baraechoka buna twabundise tu omokungu bwechokire omosacha gweka omwana are ekemama
omwana ari omotwe omokong'u obogima oboko obogima obokong'u abaibori bachandegete rioka kiagera omaete omwana oyo gaki is part of you nobwaga obotongi bwa kristo korwa ase more bono ekero ataba amo nainwe ekero chinchera chiabasire yaani iga akorete emechando enkaya omorembe obora igo bono onde bwensi ase enkeye amachani abetaire ensemo yaye buna ebwenerete buna kristo agotoeresa neba omwana omoke enkei yabeire turubana enkei omorembe oborire enkei kristo taiyo iberera ndigocha igo bono omwana agasebiru na igwera ki igwera abaibori baino naende ekero okobaigwera igo okobaigwera ase eng'encho ya enchereri ya kristo ase kristo igo bono na omoibori nabo okomoigwera lakini nabo arabe buna gabwate oborai botari oboronge moibori oyo in fact egento ekenene ogokora nokomosabera omoibori oyo egento ekenene nogotema orete omorembe kiagera omonyene ere egasirete chinchera bono igo akoeresu buna keria ogokora naria ogokwana yachoke areng'ane agende eng'encho ya yesu buna aganetie naende yaburukaniwu na egetabu nkere ororo ng'anchete kia mariko 10:13 mpaka 17 gekoeresa igoro ya abana muna yesu abana bareteretu yesu abasabere abakune ekero abareteru yesu abakune abakorende ba kristo bagochaka kokana aboroki obokeroki ba yesu batana yaki yesu gare abwate egasi enyinge koranche tigana na egasi emokoreta yesu akamana tana ng'aki yaya tiga abana bane abake bache asende koranche korende mokoraki mobatanga kiagera oboruoti bwa igoro nobwang'o nobwaba muna abarabo bono igo obwana mbabwate ensemo enene ase oborai naende ase enka kristo abaraete abachigete na ebwate agotumia omosomba oye paulo abana tegerera ayo omoibori agotebiri naende omaete ande gochiari gati ase nare egotebana ng'aki komotegerera omoibori oo egegokoretera obogima in fact tiga ekegwa egetoire kia amatuko amange ase ense ene ere omobwekano gete gogorete kosika abaibori bao egokoretera mwarimu nkoinyora nere esoni ekare gototaina onye gotagete nonya na obogima bwao botware afya chingaki chionsi igwera onye gotagete ebinto biao biria ogokorana na amasomo ao aende buya igwera omoibori igo omokoigwera kwa omoibori ekobwate chinguru naende nyasaye akoirete kiagera aba nabo they are co-creators na nyasaye gwetera abaibori nario ogotoka igo nyasaye obotongi bwaye gatumiete mwanya banto korokwa omokungu na omosacha koreta abana aba ekero baretwa kobasika abaibori aba bakoreta ense nyasaye gabegete chinguru sana ase ring'ana buna igwera na omoriki akamana goteba egokoretera obogima obonene bobwate omorembe naende ebinto biao bianyara kogenda buna obirengerereti buna obibangerete nyasaye onyara gokobwatisia amina naboibo naende paulo omaete buna aiga ase agotebia abana naende ng'atari omotwe waruseti omaete ng'a nerichiko erimo ase amachiko 10 emachiko basi omwarimu kwang'inyoiri buya egochika gatano na ng'aki naende igwera nana nabo igwerete naboibo ng'a naende bono okoreka obatebe ng'a ng'e omanyete ekero mwaikire ase omoibori abwate amang'ana amakong'u akogenda mamincha ya amaganio a kristo nonya teria ororo nigera abagwenera abana komoigwera nyasaye na kwigena amang'ana arabwati korwa asare amina niga amang'ana korwa ase nyasaye omaete tari iga are amabe igo tari iga are ng'o obe toigwere omoibori nabo okomoigwera lakini ekero amang'ana achire amakong'u aye kwagenda ase amaru gwasaba kiagera nomaete kristo amina naboigo bono ya Jumatatu mwarimu yateba obosemi gochia ase abaibori abaibori nabo arabungose nabo bari batangetwa oyomo bono babwataniwu babere bachire amo bono naende ekero bakorokwa abaibori igo bono ekerengo no aba abana bari twagambire ekero barokwa abaibori bono obosemi obo mborobio mwarimu ng'a abaibori ngomaete abaibori nainto lakini abaibori nainto na abakong'u tori ng'a ngoika tora ase omaete twagechia abana nabo omaete okonyora omwana ng'aki otagete omotome gose netinga kware komotoma omwana ogotoba ng'omanyete totebe togenda ekanisa chinsa inye aye riga ere saa 4 na chideka 30 nakora asiaroka etinga nakora asiaroka ondetere gaki omwana one ekanisa agochi kiagera igatagete koba omoigweri netebe tu chinsa 3:30 gose 4 igatagete aikoa chinsa echi nabo igo aya bono okareka matebi
egente kenga gose kwanyora bono okareka matebi egento bono egekong'uti getinga nengiya Etinga ne- genda ndetere esigara esigara toraminyoka esigara kaburu amafundisho ngumwetare ngomoetare tamotebi bono ng'a naino abaibori aba naino takogechia abana baino ekero mokogechia abana baino nagani tosoma abakorosai 3:21 abakorosai 3:21 eyemo tigubu negoteba abakorosai 3:21 otang'a naino abaise gaki na abaise timochegia abana baino babaise gokwa emioyo amina gaki ng'a bono kare tokogechia abana nomate ng'a abana barabwo batebiwa ng'a ebokwenete basike abaibori ase kristo amina ng'a igo nkristo bagosika ng'a igo nonto omoibori ekero twachirigetie abana baito na kristo twabagechiri bakure emioyo omwana ekero akure omoyo naende ngocha kwegena are kristo kiagera omaete akorigerereti aye buna omoibori omorae omotang'ane Amina. omwegeri ng'aki akomenya ase kristo oroche ekero twabagechiri abana aba ng'aki mbabe buya ase kristo ng'aki bakoba ngosika bare kristo aya mbagosika kristo kiagera aye naye omofano okobwenete komoe direction gochia ase kristo bono ekero okomoa oborai obobe igo bono already kwamoitire ase imani yaye kwamoitire ase okwegena kwaye kwagerire omwana oyo agende mamincha na ogwancha kwa kristo ekero okomoraa ase chinchera chitari ndonge gose ekero okomoreta ase okoiguna agechigwa iga agechigwa gaki naende ntatebiri tobang'wanie ebiranya mwarimu ebiranya ekero okeranya ogokegacha buya kabisa nkebosa kobuneka igo na omwana gwasaria omwana gwasari bono tibwanchiti mwana oyo obete nabo igo tomwanchiti omwana ngorakuni gware ekebogo nari akorongia kiagera nomaete ase amagosa aye lakini naende chingaki nchire chigoika kiagera omoriki arenge gotanga omaete kare ekero barenge gokoroka abana nonya mbono ganje omaete naki nkorora omwana oyo naba omonene nagota iga are omwana ogo bono iga are omwana ogo ng'a bono kare omaete abana abarenge abana mpaka omoibori oyo oike emiaka 60 naende mpaka akwe omwana oyo iga are omwana oyo ng'a igo nabo abwate responsibility okoraa abana aba mpaka kaa mpaka okuku kwaye bono orengereti omwana oyo obwate oikire emiaka 35 nomotebi ng'a onyore gokora egasi ng'a egasi eywo ogokora bono ntagete omusara okwandetera omwana oyo igo ng'aki kwamokora omwana oyo kwaanchire komosaria kiagera natagete ebange natagete ebange bono ebi bono nabo bono biragechi abana baito batokoroka abana kine bara abana abanene abana abanene aba bake twabogoirie ekebogo twabarongeire nabo igo orongeire oikire ase nere atagete kwebanga kwama gochaka komobanga obogima bwaye toramokonya omwana oyo kwamosiriri Kebo Bono- Kristo. bono Paulo arenge otonyori ng'a abaibori abagaka na abakungu ase enga mogwenerete komuorokia nyasaye mogwenerete gosikwa korende tari ase emerumi ya amang'ana korende ase obwanchani na kworokia obwanchani ng'aye okobwancha abana bao ng'a naende kaba abanto abaya ase enga abaibori aba kaba abanto abaya ase enga tanga kera ring'ana riraberorokie riraberorokie ring'ana nabo okwana ring'ana riberorokie amang'ana nabo igo riberorokie ekeririanda getagwenereti naino abaise timochegia abana baino babaise kobeigwa nabo barabeiwa nabo bakobea ng'ego bana abaibori intu tore yaani tongo omofano ochia ase abana baito intu tokobara lakini kara baikire ase bakora chidecision chiabo chioka ng'a oretere gose na omosae orenge okoretera omonto ogote ng'aki ng'a oyo omoiseke oyo nere nancha lakini tari mogusii abo gose emogera aba gose emosigisi kwamata omosigisi no kwandetera ng'a ekero kwaretire otaete gosaimia omwana oyo inki kiabeke bekero arete omosigisi naye aretera noyoyo ime ya kristo mwana oyo tari chikogosika iga akobiga ng'a igo bono tiga tosika abana baito tiga tobarae ase chinchera chibwenerete amina twamata ng'o obosomba ase amariko na buna yabeire korwa kare ng'a obosomba mbo karo obosomba obo ng'aki bono bwarenge inki koigwete omwarimu obosomba obo ching'aki chia Paulo obosomba obo abagetabu nkere gegocha gotora omwarimu abakorosai 4:1 inwe abanene kae abasomba baino ekere ekia boronge
inwe abanene kae abasomba baino ekere kia boronge mokomanya ng'a na inwe more no monene igoro yani ekero kerio gokorera omosomba oyo tweba buna Nyasaye ore igoro nakoroche naye mwanya banto naye ore nse ya Nyasaye oyo oyomo na moe kerikere oboronge to masa komokorana n'omosomba ye n'omosomba lakini bono otigire koba mwanya banto kerio komokorana ekino ne chisese chiangete omwalimu Nyasaye gagotoraga gotochika ng'aki na intwe abanene gosonda ore omonene obwate omonto ogomokonya ase emeremo tigaba omokonyi tigaba omokonyi naye moireke bokristo omaete oborabuki kobore ime yao nabo bogokora keri kwagania oyo akorerwa aye kware gokorerwa ng'aki kware koigwa lakini omaete ase enchera emo gose eyende twensi nabasomba ari ase ogokora naye nobwate oyo ore omonene oyo gaire ogochikana ng'aki konya kora abasomba bae kerikere ekia boronge onye ne aki yaye onye no omoshahara oye chingaki chiaikire tomobori na ng'aki aye okoria obokima bwane mwane iga rioka ebesa ne yaki gochingokoa esabuni kwana kogora amache ngwakana ore nomaete rigori ria amache na estima kwana korora gochise na estima nero ororo kwana koigwa buna abanto bakoboria amaswali gaki bwa esabuni yane bono ebe omoshahara noyo ki okonagonsaba gaki omanyete abanto mwanya banto nkorusiera amang'ana mono omwalimu mpaka gwakubina gaki oyo nere ng'aki bono abaiga nakora okoraa nkore nakora kutoire na titobwenereti twakorera abasomba aya naye okoigwa buna na obosoku yani omaete eng'encho nere abanto bakoira mwanya banto bebete buna nao oba omosomba one iga nere na omwana o Kristo buna nainche na omwana o Kristo igo toinyoiri ng'aki koranche twensi ntogorire ase rigori ria manyinga aria Kristo rigori ria igoro twensi pi naende ntobwate Kristo ore omorai oito tiga tobogoreranie emezigo tiga toereranie ase obwororo tiga toinyoranie ase obwanchani omate abanto mbare bairete omosomba buna ere tabwenereti ebe onye kwamotebi akore ebinto gose nsaba bionsi iga ikeranetie egabwenete abe perfect lakini kweba nkoyo lakini aye ase okweba omaete kiaba buna aye nkawaida lakini ere tabwenereti ebe omotwe ogokorera egasi gaki amang'ana arwa asoma mwalimu ense eye mbuya bono pori ainyora buna naere naintu buna bari bara abanene gose naintu bari tore abasomba ntobwenerete koinyoriwa nari ntobasa koenda mamincha yogwancha kwa Nyasaye nabo igo bono Paulo omatanare Paulo igarenge echampioni yogosiria obosomba obo na inyore ng'ese ase Filemoni buna akorwanerera Onesimus mboro matarenga omosomba Filemoni bono bakagechana timaiti gento bagatokiga ibete gose ngaigatami tosinki akorete bono Paulo gakare komwereni gochia ase Filemoni ogoteba ng'aki moitabe ngoyo kiagera bono obeire oyomo ase abasomba bakorera Kristo bono na igo bono ekero tobwata abasomba omaete kwanza abasomba mbangana gochia bakoria egasi abatwari kera bakoria egasi na gochia nabwate eraiti gakoria obokima bwabo maete abasomba mbabwate eraiti ende yonse abasomba abarenge buna gento kende gionsi nabo barenge koigwa ugo ng'a lakini bono ekero tobwata abasomba abo maete na intu igotora abasomba ba Kristo nabo igo buna gwakwana ekero twancheraniri ekero twamwancheire Kristo ase obogima bwaitu twachenchiwa igo tobwenerete toitabe ng'a abasomba bana barabwo amo na intu igotora abanto abamo ase Kristo bono Paulo ere ategete ng'a ogoonchoreria oko gochakera ekanisa lakini ndoche naretera amang'ana a Filemoni na Onesimus ng'e Paulo ere gatagete ng'a ogoonchoreria oko gochakera ekanisa ime buna agotebi Filemoni ng'a aye bono oitaba Onesimus tari buna omosomba lakini buna oyomo ase abakoreri amina ng'a naende bono ngoba tokare abasomba ba Kristo ng'aki bono tokoba abasomba ba Kristo basomba ba Kristo mwalimu yani na ekero okoigwera nobwo yani nogotengecho ekero okoigwera ochikire muna kwaigwera omosomba kiagera ekero ore omosomba nakoa amasikani oborai bwa omonene oo na Paulo naretete changamoto gaiga koboria na ng'aki bono ekero ekoreta ekero ogotebigwa buna motegerere nobwoba nogotengechigwa na igo bono obwenerete naye ki kwamorora okomachi koguna kogika
Okumajika bugege. Okoguze kwa mana gwe kumbe kwa mama sikani. Ya eto gotebi gumna ngaki. Koriga si buno rio komokorera Yesu. Ando nsi esore kora ko inyorete Kristo. Na nere kerengo kiao. Ngaki yesagani nkoriga si erue. Give your best. Kali kende kionsi kwanyora magoka gokora gekore no moyo obwonsi. To basa gotumia magokao koreta chirana ase binte binge. To basa gotumia chinguru chiao koreta machayo gwetania abantu. Tumia o ekinya saa koire. Tumia muna nekewa. Kiagera nyasaye nero koeta chinguru. Tokunyara gokora gache nyata nyasaye koeta. Nyasaye koeta no eno bogima. Nyasaye koeta no ena afya. Kiagera kero ruare torocho mwalimu no nyara gokore gase. Igo bono ebiegu ebi bionsi nyasaye atoete atoire tiga tokore gasi yaito ese amaskani. Tokore kirekemo kiriki achira samo kaito tobwate Kristo ase birengera biaito nangaki omonene ngokora munoyo gokorera omonene. Amina. Bono ndo ki Paulo banenge ekarakari kurika mangana ya yabasomba igata gitego toye lesson. Tomanye ngaki obosombo no bobe bwarenge. Lakini ekero tumubwate Kristo ime yaitu. Twabeira abasomba baye. Paulo nigo akoba keye abanene babasomba aba aso kobaruka abanene baino asenseye. Ngawe manyanga igo abanene babasomba igo bara abanene asenseye. Lakini twense katochire ase Kristo no manene. Ondetayo. Ondetayo manene. Twensi aro monene se tole twensi. Manya bono. Bono kego kirio koegwa. Igoko ekorengana buna gwakora. Omusomba nyokora buya. Igako wete kiao. Na muge uko bweke onya nero okora buya. Asa maisa nyasaye. Ngego twensi nigo tokoegwa ekeegwa. Eke makuru ase Kristo. Uyoro manene itu tuturabasomba gochia sare. Nga Paulo karani gukwanira mangana tariga tagete tariga gotango bosomba no buya. Bosomba mburi buya. Lakini igata gete tonyarire leso ningaki ngantu twensi igotarabasomba gochia ase Kristo kiagera nere togokora. Naenda amanya goteba nonga Paulo nigo aborocho oboigweri obobuya mono ekera agoteba nga abasomba aba Kristo nigo bagwenerete korwa obokoreri obuya kigima buna ebagwenerete. Amina. Tari gochia asa abanene babo korenda bakore boigo buna abasomba ba Kristo. Amina. Igo bono omusomba no muntu nyasaye. Omusomba gwanso ori onyorire gonchorerio otorekire igakoreta no oburabu ase omochi otamanyeti Kristo. Naboigo. Orocho no botongi. Mbara tato nga nyasaye agatonga mwanya bantu. Ase omobweka no. Bono bosombo bokorwera ga. Bosombo. Twensi tomobweka ine nyasaye. Naboigo. Bono. Abanene abu barabasomba. Abanene barabasomba. Amina. Igende ngekaebe kiribuya. Omonene igaro omusomba. Omonene nane no omusomba. Ndoro omusomba. Yani muna ekero gokora amaya buno yo gokorera Kristo. Yani okoira no omusomba oyo muna aye kware kugania omonto akoire ekegu kiaunge kuganyete. Yani ekero gokwana no omusomba oyo gaki omwalimu eriogi okomukwanira ndiriri ndi naye kware kugania otebigu nkikeri yani keria aganeti amagania aya nko yaoriribaga amagania aya nko yaoriribaga na nkomwore no engeri aya chingaki chindonge gosemba rito ba Kristo bali baomerane na nyasaye eba manyete buno omusomba oyo gare omonto oyo omobo na kiagera twensi nebitongu bya monene kinaende Paulo ayendera komenta kurasa abayebeso isana emo kianda egoteba iga na inu abanene bakorera ayu mutige kobairukia momanye nga ero yoro monene obo nero oyo ino ore iguru na asare wanchiririe tikoyo eke bugekana kike kenene ngabona tokare gotebi gugenga inu mora abanene manyanga na inu abasomba aba baino nabarabu n'abanyasaye buna batebi gunga mokorera abanene baina asinsi igasi asubwo banaso okoraki asogotengechiwa ingana ino kara babasikire babakorera amaya kero mata basombe gasi bakora nengiya na nenyinge na inu bona tokara batebi nga na inu bali bono mora abanene na inu bakorere boigo aseki
kiagera omonene oino tari oino inwa abanene mweka inwa abanene na abasomba nabo igo twensi Noyomo. oyo ito omonene noyomo nabaganeti arwa amaseseni gochia ase bari abake naino bari moreki more abanene babo ng'a igo omosomba noyo nyasaye takomotogonyera bono naye noyo nyasaye ekero kwamoborire ng'a ine naki bono gwakora onye mbando kwanekerete esime naki bono gwakora gaki gwateka chibando embura yatwera agoteba ng'aki gaki nararete kinyori manya yaani nachi gokaransa nanya chitoro chiang'irire anchabo kiagera naye nabo chitoro chigokori naye mwanya banto nabo chitoro chigokori nabo chigokori naye kwarara Eh. ng'a igo bono paulo ekero agotosomia amang'ana aya paulo ogatagete tomanye ng'aki obosomba bwa ense eye iga atagete tobwekaniri tomanye buna tobwenete komosika nyasaye buna tobwenete komosika kristo tomaete ng'a egento egetang'ani abasomba aba nyasaye agancha ense yonsi pikire Nabo omonto igo, akari omwana oyo Omonto. agacha gokwera abanene boka agakwera bonsi pi akwera abanene oyo na ora mwanje abasomba. tasira Nabo igo. ng'a naye yabire na omusomba oria amwanje abagosoa oboruoti bwa kare na kare aye omonene Otigare. otancheti kristo otigare nabo igo elesoni entang'ani ng'a elesoni ende tokorora abanto aba bonsi etobwate omonene oyomo amina omonene oyomo oyo okoruku nyasaye nabo igo ng'a iga ekero tomaete igo ntokorora ng'a mosomba naye etokora ng'a oyo na omwana ominto igo twamenya tunere etomenyete komo yaani igatwarwa ng'aki igaborwa kiagera naeroka kiagera ng'oto tagete komenya boye gaki kero omonto naganetie kira omonto tari aganeti nere atwara ebesa yaye akoende chiro ogoranye na amandasi nero oreta nyomba ocha koria okora keria ataete gokora okora keria atagete gokora igo nkende kiamoreta tairasima Oboremerwa. oboremeru bono nabo bwagera otaka ng'a tigacha akorerera abana bao naye gose nomokonya abaye bakine na barabwo gosimba chinonya nsukuru. Amina, amina. ng'a igo nogokonyana lakini egento eke na egekungu banto bange ntoraki understand buya toraikera ntoraikera lakini tomanye ng'a nyasaye tobwate oyomo oyomo bono mwarimu omaete elesoni eye nkomunisera amange naende yang'inyoria yange amange nyasaye ambwere omaete omonto omonene naye agotanga nonya na ogrowth yaye ase egasi nabo akorigereria ase chisababu ere omonyene abwate ogochaya ekero agochaya ona gotanga ebinto biao mbisuka otanga ebinto biao mbisuka omonto buna oyo rosi ominto kwana komosabera omanye buna nyasaye agokora ebikore yaya tokogechi yaani otokogechigwa lakini temango kristo tema gotebi kristo kiagera nere omotongete teba gotebi kristo nere omotongete naye na abanto bari nonya na obosomba bwa ng'inche ende yonsi twachakire nonya ni twensi na abasomba ande onsi ase ore na omosomba naende twensi pi ntobwate oyo itore omonene ase twensi okoruku kristo lakini tochake obosomba bwa ense eye kero omonto nabo okonyorana nateba omonto omonene oyo agogotanga na tobasa gosuka gochi motwe aye okwamete aria ase okwamete tobasa kogenderera lakini omanyete ekero ore omwegeni o yeso akoete eke eirana ng'aki ere emeroberia abwate ase obogima yao na emiya eyo ogokoa prosperity ogenderere ogoseseni. igo oyo ogogotanga oroche nkiarengererete oramosabera nki nyasaye agokora igagonchorana agonchorana Okoa amina ebisio, erochaka ogoguru kwanyorana ebinto biaye biansire gosareka nabo igo yaani kwanyorana obotantani bwasoire temanyeti motuko na nere egasi ya obutu kwamana gotigara kwamana gwakumiuna gaki nyasaye oito nabo ore omuya iga na yaani omonto oyo onchaete ororoche buna eubi na rero nere bono nere origerereti korusika nabo igo koranche yeso oito na omuya naende okonyora nere na aremeire aganeti ogokonya korwa ase ore onde mwanya banto rero toyo rero tobasa kogera nere nawe akomosomba mirere mambi okonyora nyasaye omoimokiri iga amachayo tari gento kieng'enche ase ense eye tiga nyasaye atorusio naende atobwere buna abana abegenwa ogokora nkororo nki agoteba bono tutarachi gokora natete komentera egento ekemo maite nainyore buna abasomba barenge gokorwa kare yaani omonto arenge korigereria oyo bono ng'a nere omonene origereria ora ng'a omogaka oyo tari abwate chinguru kabisa oyo iga toise konyora abana bamobwekaine bagokora egasi enkomo ego bamanya kobogoria abaiseke babaonia yaani bono abaiseke barororo na omogaka oria ororekana obwate chinguru aro ase okoibora Manya. korosia abana babwate bamobate buna chinguru na gaki gento buna eki ango keigwere bono iga nkero
Ani mbia kiaerete. tigakere Tigakere. lakini bono egento gikorokunga obosomba bwa ekisasa obosomba bwa bono igo obosomba obu boro obosomba obu nabo bagenderete ekero tokorigereria abanto twarora ng'aki abanto aba mbaisaini kende kwarora ng'a omonto oyo buna abwate chinguru iga inche egento giokarangonya gose na okorema arareme naende kwamorema chindagera bono Paulo okare gotoinyoria bono ekero gototebia ng'a omonene oria ore igoro nigo akobagambia bonsi atari gwanchereri ng'a omonene oria ore igoro ekero gwakorire ekebe na omosomba oria ekero akorire ekebe bionsi na ebibi okogambiwa nokomo amina nomagoteba ng'a ase eng'encho omonene obo akobakorera baria bare abasomba babo buna akobakorera barabwo gwanchereria gotaiyo mbagwenerete kobakorera boigo kobakorera buya ng'aye ekero ore omonene korera oria ore omokaso ore mokorere buya rero nonya na echiobisi buna gwateba na omonto nabo okoba tosukiwa manya togosukiwa buna ogochaire iga gose na ekegu gose akare ochae na omogusii naende tancheti bagusii ase chisababu chiaya chimanyete ere bweka gwachandekire lakini nyasaye oroche oito naraire ere chitoro yaya nonye ekieni gioka iga omonto nabo okorigereria otagaki omonto oyo nokomorigereria na igo nakongechi tokoreti kende lakini aye onsi ase obweng'e tokare gotebiwa ng'a intwe bari tonyorire ribaga riokoba abanene aye onsi pi Paulo iga atagete tomanye ase eng'encho atagete gotwegeria ng'a mboiri tobwenerete gotwara intwe gochia ase Kristo amina intwe ase intwe tobwenerete gwanchana tobwenerete gokorerana buya na gochia ase Kristo tobwenerete komosika buna omosomba asigete omonene oye naye omonene korera buya omosomba oyo amen amina mwalimu mbuya mono naende ase ogokorera kerenge ekenene na obwamate obo nyasaye nabwate ekerenge ekiya ase obwamate bwaito buna mwanyabanto origereirie omosacha kwa obwaye omokungu kwa obwaye oretire abana ime oretire abaibori ejukumu ya abaibori enyene naende bono oretire abasomba naende oretire na abanene babo omonene oito natwanchete naende ekerengo kiaye ekenene na ogwanchana na komenya na omorembe na obomo ekerengo kiaito kere Kristo ase chinchera chionsi oborai bwaye bobe nabwo oborai toganetie na ogokorera gwaito koba ogokorera torengete Kristo omonene tiga atorae naende atobwere ekiagera ase bionsi nere oganetie koegwa obonene motongia obako na koegwa obonene mbuya mono aye na omuya chingaki chionsi gaki gwatogambeire naende gwatokwaneire ase enchera ya obwororo mbuya mono kiagera notwanchete naende oganetie buna totware omorembe na obuya bwago ime yaito ase chinka chiaito na ase ande onsi ase togotacha gochia obuya obo tata naintwe ntobotonerete omonene togosaba ase chinguru chiao kerecha tabasa goetagati arete eburukano gaki togosaba onyare gotobwera onyare gotorerekanera mbuya mono ase eng'encho ya gwatosomirie goetera elesoni esabato ya rero obuya bwao tiga botoisane ekiya twasabirie twegenete goetera omwana wa Yesu Kristo omotori oito amen.